Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Mübarek cuma künü epimiz içün hayırlarğa sebep olsun inşallah. Yüce Rabbimiz dualarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin, bereket bersin. İşte biz iman mevzularını devam etemiz. Men hatırlatam, keçken vaazımızda Allahqa iman meselesinde laf etken edik. Allahqa iman nedir? Biz aytqan edik, biraz uzunca bir ifade olaraq, Allahnıñ barlığına, bar olğanına, Allahnıñ bir olğanına, Allahnıñ eñ mükemmel, yüce, ulu sıfatlarğa saip olğanına ve bütün zayıflıq sıfatlarından, yetmemezlik sıfatlarından uzaq olğanına qatiy şekilde, yani şübe etmeden inanmaq demektir. Ve qısqacaraq eger aytsaq, Allahqa Onıñ bildirgeni kibi inanmaqtır. Yani Allahqa iman nedir? Sadece bir kimse men inanam, bir Tañrı bar dese, o Allahqa iman olmay. Çünki Allahqa iman, Allahnıñ bildirgeni kibi Oña inanmaqtır. Allah qayda bildire nasıl inanmaq kerek olğanını, nasıl olğanını? Quran-ı Kerimde, Allahnıñ sözü olğan Quranda ve Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ sözlerindedir. Allahnıñ bar oluvı ve Allahnıñ bir oluvı aqqında deliller de bar elbet ve şu delillerni biz ekige ayıramız, naqliy ve aqliy. Naqliy degeni, yani bizge naqil etip kelgen, Peyğamberimiz vaqtından kelgen, bu da Quran-ı Kerim ve hadisler demektir. Yani bizim dinimizniñ muqaddes metinleri, çünki bizler içün kesen-kes bilgi olğan şeyler Quran-ı Kerimde yazılğan şeyler ve Peyğamberimiz aytıp daa soñra hadis olaraq yazılğan şeylerdir. Çünki Peyğamberimiz özünden laf etmedi. Peyğamberimiz Allah bildirgeni içün laf etti. Ona köre, Allahnıñ bizge bildirgeni o kesen-kes şeylerdir. Ona köre biz o delillerge naqliy, bizge kelip yetken deliller deymiz. Amma bunen beraber bir de aqliy deliller bar, yani aqılımıznen, aqıl-mantıqnen barğanımız deliller bar. Meselâ, ayetlerni, hadislerni, anda ne aytılğanını añlamaq içün aqıl qullanmaq kerek. Allahu Teala özü ayta, Men sizge ayetlerimni kösterem, dey Quran-ı Kerimde. Tüşünmeysizmi? Demek ki, tüşünmek, aqıl yürütmek kerek ki, biz añlayıq Allahu Teala bizge ne ayta. Ve oña köre de alimlerimiz öz aqıllarını qullanıp bizge ayetler ve hadisler ışığında, yarığında Allahnıñ nasıl olğanını añlatqanlar. Bunen beraber biz bilemiz ki, Yüce Rabbimiz Allahu Teala biz onı körip olamaymız, toqunıp olamaymız, duyıp olamaymız. Biz bilemiz ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadislerine esasen ve ayetlerge esasen müminler kim cennetke barsa, cennette Allahnı körecekler. Ve körgende de bu eñ büyük mukâfat olacaq. Amma biz Allahnı nasıl körecegimizni biz bilmeymiz. Amma bu bildirile, yani naslarda, Quran-ı Kerimde, hadislerde bildirile. Ve ona köre biz ona inanamız, qatiy olaraq inanamız. Amma alimlerimiz dey ki, bu dünyada insan Allahu Teala'nı körip olamaz. Asıl qavrap olamaz. Çünki Allahu Teala soñsuz, bir sıñırı olmağan bir varlıqtır. Ona köre biz özümiz sıñırlı olğanımız içün er şeyge aqılımız yetmey, er şey, er şeyni körip olamaymız, er şeyni eşitip olamaymız ve saire, ona köre sıñırı olmağan Allahnı biz körip olalmazmız iç bir vaqıt. Amma bunen beraber Allahu Teala er şeyni yarattı, Allahu Tealanı biz yaratqanından körmek mümkünmiz. Bunı mümkün insannıñ aqılına oşatmağa, biz aytqan edik keçken vaazımızda. Biz bir de bir insannıñ aqılını körip olamaymız, toqunıp olamaymız. İnsannıñ aqılı bar. İşte, bir aqılınen o areket ete bu dünyada. Amma qayda o aqıl? Biz toqunıp olamaymız, körip olamaymız ve saire. Nasıl aqıl bar olğanını bilemiz. Çünki aqılnıñ areketiniñ, faaliyetiniñ neticelerini köremiz. Bir insan aqılını qullanıp, kitap yaza. Aqılını qullanıp, sözler ayta ve saire. Ve ona köre biz deymiz ki, a, demek ki, insanda aqıl bar ki, böyle-böyle şeyler yapa. Ve aynı şekilde Allahu Taalânı biz körip olamasaq da, Onıñ bar olğanını bu dünyadan köremiz. Bu dünyada eger bir ibretnen baqsaq, aqılımıznı qullansaq, añlarmız ki, er yerde Allahnıñ bar ve bir olğanını köstergen deliller bar. İşte buna biz aqliy deliller dep aytamız. Alimler Allahnıñ bar olğanını köstergen mantıqnen, aqılnen añlatqan delillerni bir qaç dane olaraq böyle sıralağanlar, olardan qısqaca keçeyik, inşallah, bu vaazımızda. Eñ evelâ, fıtrat delili bar. Biz keçken vaazlarımızda aytqan edik, fıtrat, bir insannıñ tabiatı demek. Bir insanğa Allahtan berilgen bir şey, yani doğumdan bar bir insanda. Fıtrat, tabiatı. Ve fıtrat degenimizde mında, insan ateist olsa da, dinsiz olsa da, onıñ fıtratında, tabiatında bir Allahqa iman bar. Bir Allahqa iman bar. İnsan aqılınen tüşünip dey ki, yoq, men tüşünem ki, Allah yoqtır dey, amma içinden, şuur altında, podsoznaniyada Allahqa inana. Ne içün bu böyle? Çünki biz bilemiz, dinimizge köre, bu dünya, material dünya daa olmağanda Allahu Teala ruhlarnı yarattı. Eñ evelâ Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ ruhunı yarattı, soñra bütün insanlarnıñ ruhlarını yarattı. Ve olardan soradı, Men siziñ Rabbiñiz degilimmi? Quran-ı Kerimde añlatıla bu. Ve bütün ruhlar, epimizniñ ruhu, ayttı, Ebet, sen bizim Rabbimizsiñ, dedik, itiraf ettik, qabul ettik. Ve o vaqıttan berli ruhlarımız bile Allahnıñ bar olğanını. Yani bizim içimizde ruhumız bar, ruhumız da Allahnıñ bar olğanını bile. Amma biz bu dünyada keldik, bu imtihan dünyası, biz sınalamız, ona köre aqılımız, aqılımızda o yoq, esimizde yoq, soznaniyamızda yoq, amma podsoznaniyada bu bar. Ona köre de er bir insan, men Allahqa inanmasam dese de, asılında Allahqa inanğanı, Allahnıñ bar olğanını bizge köstere bir delildir. Ve Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında bir qaç misal bar. Meselâ, buyurıla ki, bir insan, ateist de olsa, inanmağan da olsa, bir şeyden kerçekten de çoq qorqsa, aman Allahnı hatırlay. Allahnı hatırlay qorqqanda. Allahqa sığına. Ve bunıñ Quran-ı Kerimde misallerini biz bir ketireyik, inşallah. Meselâ, Yunus suresinde on ekinci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İza messel insana-durru, bir insanğa bir zarar tiygende, dey Allahu Teala, daana, bizge dua ete, dey. Licenbihi, yatıp, ev qaidan, ya da ayaq üstünde, ya da oturıp, ya da ev qaiman, ya da ayaq üstünde olsa da Allahu Tealağa dua ete. Felemma keşefna anhu durrahu, ve onıñ dertini, problemasını alğanımızda ise, marra keellem yed'una ila durrin messeh, sanki bizge iç dua etmegen dayın kene areket etmege başlay. Yani bir insannıñ başına bir belâ kelse, aman Allahqa dua ete, soñra o belâ keçkenden soñ endi Allahqa dua etkenini unuta insan. Ankebut suresinde ise 65-nci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Fa iza rakibu fil fulki, İnsanlar gemige mingenlerinde, Da'avullaha muhlisina lehu'd-din, ve o, Quran-ı Kerimde başqa ayetlerde añlatılğanı kibi, bu gemi deñizden ketkende bir furtuna qopa da, yağmur, bulutlar, er taraf qaranlıq, büyük dalğalar gemini bastıracaq dayın ola, şimşekler, yıldırımlar ve insan qorqup başlay. Da'avullaha muhlisina lehu'd-din, ve aman çin yürekten Allahqa dua etmege başlay insanlar. Felemma neccahum ilel berri, ve olarnı qurtarğanımızda ve olar quruğa, topraqqa engende, izâ hum yüşrikûn, kene şirk etmege başlaylar, kene Allahtan yüzlerini çevireler, dep buyura. Yani, er bir insannıñ göñlü bile ki, Allahu Teala bar, bir insan ateist olsa da, men inanmayım dese de, içinde inana ve bu Allahnıñ bar olğanını köstergen delildir, elbet. Daa bir delil, oña huduth. delili deyler, huduth delili, yani yaratuv delilidir. Ya da sebep delili de aytmaq mümkündir. Biz bilemiz ki, mantığımızğa köre, biz aqılımıznı qullanğanda ve etrafqa baqqanımızda köremiz ki, bir şeyler oldımı, onıñ bir sebebi bar. Bir şey peyda oldımı, bir şey olıp keçtimi, onıñ sebebi bar, ne içün o olıp keçe. Ve oña köre de biz añlaymız ki, bütün bu dünya ve dünyada olğan şeyler de özlerini öz-özü yaratalmaz. Olarnı yaratqan bir kimse bar. Yani biz aytamız, meselâ, bir masa bar. O masa olğan olsa, demek ki, o masanı yapqan bir usta bar. Bir dülger bar, o tahta ağaç alıp, başladı bir şeyler yapmağa ve daa soñra bir masa ya da bir oturğıç yapqan, bir mebel yaptı. Demek ki, bar onı yapqan bir kimse. Ve aynı şekilde bu ustanı, bu insannı da bir kimse yarattı. Bir kimse yaptı. Ve aynı şekilde biz öyle sebep ve netice meselesinen baqacaq olsaq, kelirmiz ki, illa da bu dünyada asılında iç onı bir kimse yaratmadan, amma o er kesni yaratqan bir kimse olmaq kerek, o da Allahu Taalâdır. Demek ki, bir sanat olsa, onıñ sanatkârı bar ve bir yaratılğan bir şey olsa, onı yaratqan Allahu Taalâ bar deymiz biz ve bu Allahnıñ bar olğanını köstergen bir delildir. Bunı, buna oşağan bir qaç daa delil bar. Meselâ, imkân delili. Alimlerimiz, kelâmcılar, felsefeciler, tüşüngen insanlar dey ki, bir şeyniñ bar olıp olmamasında mantıqımız tarafından üç tane ihtimal bar. Bir şey olması mümkün, yani olsa da olur, olmasa da olur. Meselâ, bizim etrafımızda olğan şeyler böyledir. Meselâ, bir insan ya da yer kürremiz, yıldızlar olsa da olur, olmasa da olur. Ondan da ğayrı, olması imkânsız şeyler bar. Yani, meselâ, biz aqılımıznen qullansaq, dermiz ki, meselâ, ateşniñ yaqmaması mümkün degil, ateş er vaqıt yaqa, deymiz. Bunıñ kibi şeyler. Ve bir de olmaması mümkün olmağan ve olması mıtlaq kerek olğan Varlıq bar, o da Allahu Taalâdır. Ve oña köre de bu noqta-i nazarından biz eger bir baqsaq, alemimiz, etrafta olğan şeyler olsa da olur, olmasa da olur. Yani olarnıñ olıp olmaması Allahqa bağlı şeylerdir. Ve oña köre de bu insannıñ böyle ihtimalı olğanı içün onı yaratqan bir kimseniñ mıtlaq olması kerek olğan bir varlıqnıñ olması kerek, o da Yüce Rabbimiz Allahu Taalâdır. Buna oşağan daa bir delil bar, Allahnıñ bar olğanını köstergen bir delil, o da buna areket delili deyler. Biz bilemiz ki, bu dünyada er şey, bu alemde er şey areket içinde. Er şey areket yapa. Biz mantığımıznı ve ilimni qullansaq, bilemiz ki, bir şeyniñ areket etmesi içün onıñ bir sebebi olmaq kerek, muharriki olmaq kerek, yani areket yaptırıcı bir şey olmaq kerek. Meselâ, bir top böyle sekirip-sepirip sekirip yanımızdan böyle keçse, Demek, bir kimse o topnı tepti. Yani öz-özünden top böyle uçmaycaq er alda. Oña köre de, areket ettimi bir şey, onı areket ettirgen bir şey ya da bir kimse olmaq kerek. Bir de fizikadan biz bilemiz, termodinamikanıñ üçünci qanunı bar deymiz biz. Yani qapalı bir sistemada energiya Energiya, demek ki, tıştan eger kelmese, er şey areketsizleşe, areketini ğayıp ete. Qapalı bir sistemada eger siz areket bermeseñiz, er şey toqtap qala, yavaşlay, yavaşlay, yavaşlay ve soñunda toqtay. Amma biz bilemiz, bu dünya, yani alimlerimiz bunı ayta, birinciden, iç bir şeyden peyda oldı deyler. Yani aytamız, büyük patlama neticesinde bütün kâinat, bütün vselennaya, kosmos iç bir şeyden peyda oldı. Yani Allahu Teala onı yarattı ve o Fizika qanunlarına köre yavaş-yavaş toqtalmaq kerek ve soñunda toqtamaq kerek, çünki energiya bite. Amma asıl da öyle degil, asılında bütün kâinat daa da böyle. tez areket etmege başlay. Alimlerimiz dey ki, bizim kâinatımız, kosmos, andaki yıldızlar, galaktikalar daa tez areket etmege başlay ve oña köre biz añlaymız ki, tıştan küç kele bularnı areket ettirgen. Ve oña köre deymiz ki, Yüce Rabbimiz bar ve Yüce Rabbimiz bu dünyada olğan er şeyni areket ettire. Bu da Allahnıñ bu kâinat tışında olğan bir quvetniñ bar olğanını bizge köstere. Ve daa deliller ketirecek olsaq, meselâ, ğaye delili bar. Ğaye, bu maqsat. Biz dünyağa baqamız, etrafqa baqamız, er bir şeyniñ bir de bir maqsadı bar, er bir şeyniñ bir de bir funktsiyası bar. Amma bu funktsiyalarnı kim bergenini tüşünsek, Allah bergenini añlarmız. Bir de bu dünyada er bir şeyniñ tertipli olğanını köremiz. İnsannıñ bedeniniñ çalışması, kosmosnıñ çalışması ve mikro alemde ücrelerniñ, mikroblarnıñ, kletkalarnıñ çalışqanına baqsaq, er şeyniñ tertipnen çalışqanını körermiz. Ve bu tertip öz-özünden peyda olmay. Çünki fizikanıñ başqa bir qanunı bar, er şey toqtap qalğanı dayın, er şey yavaş-yavaş yoq olıp kete. Ve oña köre de biz deymiz ki, elbet, yoq olur edi, eger Allahu Teala er vaqıt bu nizamnı ayaq üstünde tutmasa, zaten Quran-ı Kerimde buyurıla, Allahnıñ adı, Allah er şeyni ayaq üstünde tutqan, El-Qayyum, Alla er şeyni, tertibini, nizamını qorçalay ve oña köre anarhiya olmay, bir iç bir şey bir-birine kirmey, belli qanunlar bar ve o qanunlar çalışa ve o da bu qanunlarnı olğan bir küçniñ, Allahu Taalânıñ bar olğanını köstere ve atta bir olğanını köstere. Çünki biz bilemiz, Quran-ı Kerimde buyurıla, Peyğamberimizniñ hadislerinde bar, Allahu Teala özü ayta, eger bir çoq tañrı olsa edi, bir çoq ilâh olsa edi, olar bir-birinen ihtilâf eter ediler, bir-birinen, bir-biriniñ işine qarışır ediler ve böyle sistema, nizam olmaz edi, böyle tertip olmaz edi etrafta. Allah bir olğanı içün er yerde qanun, tertip, nizam bar ve eñ soñ delil olaraq Qabul-i amme delili, yani er kesni, er kes Allahnıñ qabul etmesi meselesi de Allahnıñ bar olğanını köstere. İnsan tarihı boyunca, birinci insanlardan başlap, bütün qavmlar, halqlar, medeniyetler, episi bir yüce küçke, Allahnıñ bar olğanına umumiy olaraq inanğan ve oña köre de biz deymiz ki, insanlar, yani böyle nafle degil bularnıñ Allahqa inanmaları, bu Allahnıñ bar olğanını bizge köstergen aqliy delillerdir. Yüce Rabbimiz er daim Allahqa inanğan, Allahnıñ özüni özü, Allah bizge bildirgeni kibi inanğan musulmanlardan olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz işlerimizni doğrulasın, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.